Agus ba ise an tain duine nach ar aon duine aice le tuairt léig na debs. Na card a fiú, tíadach mise agus mo winsid. Síl nach bhfuil a go bhaignas an ancho. Crack má, nach a? Ach an sin tháinig car mar árthart, Séamus. An bhfuil do ghráthair an seo. Bhí sé go hálainn, bhí sé chud dathúil. Ba le bringlód a. So, níl sé thart mar sin? Bhí chá ráam, an chéad ráha, gar rud ar béanna. Nún dar ráha, smacht a chhlacha ar mo híl. Okay, béad go tear ó luach sin.